Dahan na kayo madulas. Dandan lang. Okay na ba yan? Okay na, okay na. Hirap yan. Ito na. Ano? Ipatong nyo muna dyan. Ipatong man, oh. Yung masira yung urik. Tatong muna sa may kuhan para plastar muna, plastar. Basta ra. Likod, likod. Yung likod. Baka ano. Gabi? Hawak mo na, Bi. Hawak mo na. Yan. Hawak ka muna. Ibaba mo lang muna dyan, Sek. Sa may balbula. Iikon. Yan. Tatong muna para mga plastar. Pwesto, Lagay pwesto. mo rito, Third. Ganyan mo sa akin. Eh. Okay, okay. Yan! Yung ori nga, dandan. Ika. Patong muna, patong muna. Okay, patong mo muna. Ika. Yan. Plastar muna. Huwag magkumpisa kay Third. ulat ng spell. Iangat ko, iangat ko. Oh, yung kamay mo, may ikot ha. Ingat tapos pasok ko. Sige. Oh, Angat mo tapos pasok ko. Yan. Ito yung uring. yung kuhan. Patingin yung ganun pang sikwat ba? Nisipat yung bara sana na kuhan. I-shoot mo muna doon sa dulo. Di maangat. Mo na, di maangat. Yan, sige. Yun. I-shoot. I-shoot. Yan. Yun na, yun na. Yan, tanggalin mo yung tubo. Minda. Angat. Permanente yan. Op. Hawak. Okay. Okay, dahan-dahan bigla. Alog-alogin mo lang, alog-alogin. Bago kasi uring. Bagong luma. Op. Dala lang. Yan, alog-alog lang, alog-alog lang. Yung medyo may iangat mo konti. Mamaya mo na ipunta yan. Yung may kuan, iangat mo konti, tapos kuan. Yan. Yung kamay ko, sir. Kamay ko. Hey! Ilibre! Naipit na kamay ko. Okay, Ilibre kay Pirsado na to. Pirsado na to eh. Sige, ganyan. Sige. Papasok na. Pasok na yun na. Hop! Ayun na. Yan! Huwag kang mag-up. Yawa. Goods ba na? Yan. Oo. Sige. Ayaw na. Tumama sa gear. Ikutin mo yung kuan, yung kuan, impeller. Ikutin mo yung impeller. Sige. Malayo pa, hindi pa dumikit. Ya. Gamitan ng kuhan. Lagyan mo ng ano, yung stud bolt. Ito. Ipa-ekpit natin doon. Pasok na natin. Lagyan mo stud bolt. Pasok natin doon. Bingi man. Ganito. Saan yung ano dito kanina? Ito yung guwito. Tama yan. Subutan. Ha? Ito may yung guwito. Ayun, tama yan. Yan. Lampas mo. Yun. Up. Yan. Nan. Okay. Lumuwag na.